الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана, إن شاء الله تعالى, вай дуьйцур ду 40 хьадиса берийн ахькамашах а, церан гӀиллакхашах а лаьцна. ТӀаккха жайна яздинарг, тӀаккха Ӏадил Алу Хьамдан олуш волу Ӏелимстаг ву. Цо шен жайнахь гулдина 40 хьадис берийн хьокъехь долу церан ахькамаш а, цаьрца доьзна долу гӀиллакхаш а чулоцуш. Эца хьадисашна доцца тӀаккха шархь а деш. Ткъа вай хӀокху жайни тӀера хьахор ду, доцца ша долу хӀума дийца а ца дуьйцуш делахь а, уггар коьрта-коьрта долу хӀума хьаха а деш, доьшур ду вай хӀара. Ткъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай ийман диллина болу нах, кӀелхьардаха шайн догӀмаш, шайн доьзалш жоьжахатех. «وقودها الناس والحجارة». Цу жоьжахати латор ю, цу жоьжахати чугӀун берш бу адамаш а, тӀулгаш а. «عليها ملائكة غلاظ شداد». Эцу жоьжахатин тӀехӀиттина ду шога долу, чӀогӀа долу маликаш. «لا يعصون الله ما أمرهم». Уьш Ӏеса хуьлуш ма дац АллахӀ Дала шайга омар дина долчу хӀуманна. «ويفعلون ما يؤمرون». Шайга омар деш долу хӀума дан а ма до цара. Иштта аьлла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كلكم راع», шу хӀора а Ӏу ву шуна, «وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀоранга а хоттур ду шуна шен Ӏуьналлех лаьцна. «فالإمام راع», имам иза Ӏу ву шуна, «وهو مسؤول عن رعيته». Иза жоьпалла ву шуна шен куьйга кӀелахь долчунах. «والرجل راع في أهله». Къонах иза Ӏу ву шуна шен доьзалгахь. «ومسؤول عن رعيته», и жоьпалла ву шен Ӏуьналлех лаьцна. Цуьнга хоттур ду. «والمرأة راعية في بيت زوجها». ХӀусамнана шен хӀусамден хӀусамехь Ӏу ю иза. «وهي مسؤول عن رعيتها». Цуьнга хоттур ду цуьнан Ӏуьналлех лаьцна. Иштта элчано аьлла Ӏабдуллах бин Ӏамре: «إن لولدك عليك حقا». Баккъалла а, хьан беран тӀехь хьуна хьакъ ма ду цунна дӀадала дезаш, цунна кхочушдан дезаш. Тахана дукха болу нах карабо вайна шайн бераш, цаьрга хьажар доцуш, уьш нийса кхиор доцуш динехь тесна дуьтуш. Тахана, субханаллахӀ, бераш хьалакхиош ду телевизорша, телефонша а, компьютерша а, цара кхиош ду вай бераш, цара луш ю вай берашна воспитание. Бер динехь хьалакхиош наггахь бен нах ца карабо вайна. Тахана доьзалш шайн доьзалшна ойла еш дай кӀезиг бу. Царна дин хьоьхуш наной кӀезиг бу. Царна тӀедуха а, царна даа а, мала а латтадо шорта. Царна мел оьшург латтадо. Амма дин, и дин ца хилча, декъаза дер ду и бер. И уггар коьрта долу и дин Ӏамош дац. Я хӀуманаш дукха ялорой, царна оьшу-оьшург эцарой, и бераш качдо. Уьш мелхо а царна зе хилар хуьлу, уьш дукха эцу хӀуманна тӀехь качдича. Хало гина а доцуш ду. Оьшуш мел йолу хӀума шайн мер кӀелахь латтийна долу бер хало тӀекхаьччул тӀаьхьа. Кхин воккха хилча, хало тӀекхаьччул тӀаьхьа. Хала хуьлу цунна и хало дӀаяхьа. Дин Ӏамийна ца хилча цу берашна кегий долуш, даккхий хилча, шайн дай-наной тесна дуьту цара. Суфьяну Саврис аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «يؤمر بالرجل إلى النار يوم القيامة». Къематдийнахь стаг жоьжахати чу кхосса аьлла омар дийр ду, «فيقال», эр ду: «هذا عياله», хӀара цуьнан доьзал бу-кх, «أكلوا حسناته», цуьнан диканаш диъна-кх эцу доьзало аьлла. Ибн Къаййимас баха, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «أكثر الأولاد إنما جاء فسادهم من قبل الآباء». дукхах долу бераш, церан талхар, церан дай бахьана долуш ду хьуна боху. Церан дайша уьш тесна битар бахьана долуш. Церан дайша царна дин фарзаш а, цунна суннаташ ца Ӏамадар бахьана долуш. فأضاعوهم صغارا. Уьш кегий болуш дуьйна тесна байина битина цара уьш. فلم ينتفعوا بأنفسهم. Шайна пайда а ца хилла оцу берашна. ولم ينفعوا آباءهم كبارا. Баккхий хилча, шайн дайна пайда а ца би цара. Цундела цхьамма шен кӀанте бехк боккхуш аьллачу хенахь, хьо шега ладугӀуш вац, ас аьлларг деш вац хьо аьлча, кӀанта эр ду: «أضعتني وليدا فأضعتك شيخا». Со жима волуш тесна витира ахь, воккха хилча ас хьо тесна вити. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу берашка хьажар, и бераш динехь кхиадар, царна нийсаниг хьехар, ден-ненан аманат дина царна тӀедиллина ду иза. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من عبد يسترعيه الله رعية». Цхьа а лай ма вац АллахӀ Дала цунна цхьана Ӏуьналла де тӀехӀоттийна иза, «يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته». Лечу дийнахь иза ша тӀехӀоттийна волу, ша Ӏуьналла дан дезаш волчарна царна ямарт волуш, и велчи, «إلا حرم الله عليه الجنة». АллахӀ Дала цунна ялсамане хьарам йийр йолуш бай. СубхьаналлахӀ. Кхераме хӀума ду иза. Цундела и бераш кхиадар, царна гӀиллакх Ӏамадар, царна дин Ӏамадар, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. И чӀогӀа вайна хаа дезаш, довза дезаш, лело дезаш хӀуманаш ду уьш. Тахана къаьстина вайн заманахь. Бераца муха хила веза, и муха кхио деза, цунна хьал хӀун Ӏамо деза, цунна хьекъалца догӀуш долчу хӀуманца, цунна дин хьехар, цунна нийсаниг хьехар, нийсаниг цунна марздар. Иштта и бер ахь кхиийча, хьо дӀаваьлчи, цо дика Ӏамал мел йо, хьуна ял хир ю цунах. Вай дуьйцур ду иза, дӀадаьстина, иншааллаху таӀала. Цундела коьрта ду иза, бераш кхиадар. Хала а ду иза, Ӏуьналла дан дезаш хӀума а ду иза. Берашца хан яйа еза. И бераш ненан кара дӀа а вахана, дӀа а де, дӀаваха ца веза да. Иза дас кхио дезаш ду уьш. Иза нанас кхио дезаш ду иза. Цаьршимма цхьаьний болх бан безаш бу цу тӀехь. Тахана цхьаболу нах дукхахберш дай я, эцу ненан кара и бераш дӀа а лой, дӀавоьду иза. И бераш нане мел ладугӀу вайна ма хаьа. Дуьххьара долу вай хьадис тахана дуьйцун дерг, иза Абу ХӀурайрато дийцина долу хьадис ду, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من مولود إلا يولد على الفطرة». Цхьа а бер ма дац дуьнен чу долуш, дин тӀехь долуш бай. «فأبواه يهودانه», цуьнан дас-нанас жуьгтий до цунах, «أو ينصرانه», я христианин, керста до цунах, «ويمجسانه», я цӀарна Ӏибадат деш, огнепоклонникаш до царах. «كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء، هل تحسون فيها من جدعاء؟» ТӀаккха бер, масалан, акхано кхиниг дуьнен чу доккхучу хенахь, масалан, етто эса дечу хенахь, ша йолу меже гулъелла йолуш, меттехь йолуш дуьнен чу долу иза. Шуна гиний баха, тӀера лерга даьккхина уьш цхьа, лерга дӀахадийна гиний шуна, ца гина. И тайпа, масалан, дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа лерга дӀахададо цунна, цӀога дӀадоккху цунна, уже адамо талхош ду-кх иза гондахь долчу хӀумано. Иштта и бер дуьнен чу долучу хенахь шадерг нийса долуш, то есть дин тӀехь дуьнен чу долу иза, делахь цул тӀаьхьа дас-нанас я жуьгтий до цунах, я кхин харц дин тӀе дуьгу цара, иштта галдоккху иза. Цул тӀаьхьа боху Абу ХӀурайрас: «واقرأوا إن شئتم», шайлахь АллахӀан дош деза: «فطرة الله التي فطر الناس عليها». АллахӀ Делан фитрат ю иза, то есть АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла нахана тӀекхоьллина йолу, чукхоьллина йолу, уьш царна чохь кхоьллина йолу. Эцу фитрат тӀехь АллахӀа хьакхоьллина уьш. «لا تبديل لخلق الله», АллахӀан кхолламан хийцар ма дац. Эцу хьадисана доьзна долу цхьадолу ахькамаш хьахор ду вай. Дуьххьара дерг, хӀора дуьнен чу долуш долу бер, иза фитрат тӀехь дуьнен чу долуш ду иза. Ткъа фитрат бохуш дерг хӀун ду техьа? Ӏелимнехан разногласеш ю иза дош, фитрат тӀехь бер дуьнен чу долу бохуш дерг хӀун ду? Фитрат боху чӀогӀа дерг иза ислам, то есть ислам дин тӀехь долуш дуьнен чу долу иза боху ду. И иштта хиларра тӀечӀагӀдеш деана Муслимс дийцина долу хьадис ду: «ما من مولود يولد إلا وهو على ملة», аьлла. Цхьа а бер ма дац дуьнен чу долуш и миллат тӀехь долуш бай, то есть дин тӀехь долуш и бай аьлла. Кхечу хьадисехь деана: «ما من مولود يولد إلا على فطرة الإسلام», аьлла. Цхьа а бер ма дац дуьнен чу долуш ислам дин фитрат тӀехь долуш и бай. То есть цо уже ша къамел даллалц, цул тӀаьхьа бер къамел деш доккха хила дуьйладелчи, тӀаккха хьан гучудолу иза. Цунна дас-нанас я жуьгти до цунах, я эрмало до цунах баха. Иштта Абу ХӀурайрас, АллахӀа къинхетам бойла цунах, АллахӀ реза а хуьлийла цунна, тафсирехьа «فطرة الله» аьлчи, цигахь лууш дерг ислам ду аьлла, тӀенисвина цо вай. КхоалгӀа дерг вайна гойту Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийра хьадисехь. Дас-нанас я жуьгти до цунах, я эрмало до цунах, я огнепоклонник, цӀарна Ӏибадат деш дерг до иза берах, тӀаккха кхин хӀума цунах деш хилча жуьгти, эрмало, ша дерг цунах, иза берах кхин дине и дуьгуш хилчи, цунах эцо гойту вай, основангахь шен буххехь иза бусулба хилар. То есть дин тӀехь и хилар. ДоьалгӀа дерг, и фитрат бохучух лууш дерг ислам хилар тӀечӀагӀдеш, Элчангара деана хьадис ду. АллахӀ Дала боху аьлла: «وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم». Баккъалла ас сайн лайш кхоьллина ша берш хьунафа, то есть Дела цхьаъ веш болуш, ширка дӀатевжина болуш, цӀена болуш. «وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم». Делахь шайтӀанаш дахка а даьхкина, цара шайн динах дӀахьовзийна уьш. «وحرمت عليهم ما أحللت لهم». Ас царна хьанал дина долуш долу хӀума хьарам дина цу шайтӀанаша царна. «وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا». Или «ما لم أنزل به سلطانا». ТӀаккха шайтӀанаша цаьрга омар дира, царна хьийхира, суна, соьца ширк де аьлла, то есть АллахӀан декъашхо ве аьлла, ас доссийна хӀумма а доцушехь цу хьокъехь, то есть ширк де аьлла доссийна хӀумма а доцушехь. Иштта кхечу хьадисехь деана: «إن الله عز وجل خلق آدم وبنيه حنفاء مسلمين». АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Адам а, цуьнан бераш кхоьллина хьунафа, то есть единобожникаш, Дела цхьаъ веш долуш, бусулба а долуш аьлла. ТӀаккха шолгӀа дерг, то есть шолгӀа долу хӀокху хьадисехь болу пайда, ахкамаш. ТӀаккха и бер бусулба дин тӀехь долуша дуьнен чу долу бохучух цунах лууш дерг хӀун ду, маьӀна хӀун ду цунах аьлчи, Ибн Къаййимас баха, хаа дезаш дерг вайна хӀун ду, бер динен тӀехь, дуьнен тӀе долу бусулба динехь долуш, миллат тӀехь долуш, хьаниф долуш, и бусулба дине, и эс тӀехь дуьнен чу долу бохучунах лууш дерг дац, эс ненан кийрара арадолучу хенахь, ткъа и дин довза а девзаш, иштта арадолу боху маьӀна дац иза. ХӀунда аьлча АллахӀа ала ма аьлли: «والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу шайн ненан кийрошкара арадаьхна, хӀумма а хууш доцуш. ХӀумма а хууш доцуш. ТӀаккха и бохург хӀун ду? ТӀаккха и бусулба динехь и бер дуьнен чу долу бохург аьлчи, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта фитрат тӀехь хьакхуллу и бер, и бусулба дин тӀеэца кийча долуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла везарна тӀехь кийча долуш. АллахӀ ша кхоьллина хилар мукъарлонна тӀехь кийча долуш. АллахӀна Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дарна тӀехь кийча долуша, иштта и тӀеэца кийча долуша дуьнен тӀе долу боху маьӀна ду иза. Бер дуьнен чу долучу хенахь, масалан, акхаро дуьнен чу яьлча, цо дуьххьара шена, я муьлха бер дуьнен чу даьлча, акхаро дуьнен чу яьлча, шеца цхьаьна догӀуш долу яа хӀуманна тӀедоьду иза шура, ненан шура, масалан. Иза беран и шура шеца йогӀуш ю, и мичахь ю, и муха ду, и шадерг хууш дац, ну, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна чудиллина хӀума ду-кх иза. Цунна чудиллина хӀума ду-кх иза, цунна дегӀаца, цунна организмца соответствовать деш йолу хӀума яар. И цунна дезар. И тайпа АллахӀ Ӏазза ва Джалла чудиллина ду цунна иза, бусулба дин тӀеэца и кийча хилар. Цундела и бер Ӏаддитахьара, масалан, да а, нана а цхьа а да доцуш, масалан, и бер хьалакхиъчи, ша ма-дарра хьалакхиъчи, АллахӀан Ӏибадат деш, и АллахӀ цхьаъ веш, и ша кхоьллина хилар мукъарло деш, цунна Ӏибадат деш хьалакхоьру дара и бер. Делахь а и бер ша хьалаьцчи, дуьнен чохь беран хьукм муха деш ду? Дуьненан хьукма деца-ненаца доьзна ду. Да-нана цаьршинна цхьаъ бусулба делахьа, и бер бусулба ду аьлла хьукм деш ду. Дех, я да-нана шиъ я керста делахь, тӀаккха эцу беранна иза керста ду аьлла хьукм деш ду. Дуьненан хьукм ду иза. Масалан, христианин, иудейши, буддистши, церан бераша фитрат тӀехь дуьнен чу бовлу уьш. То есть, ислам дин тӀехь, Дела цхьаъ варна тӀехь кийча а болуш дуьнен чу бовлу уьш боху маьӀна ду иза. И маьӀна ду бах Ибн Къаййимас. Эцу бераца шеца доьзна, цунца отдельно цхьа хьукм дуй, би зати, цу бераца, хӀара керста ду, хӀара ислам, цунца доьзна дац, табаӀан ли абавайхи, цунна хьукма шен ден-ненан хьукманна тӀаьхьадаьзна ду цунна. Цундела, масалан, хьалаьцча вай цхьа христианский семья ю, доьзал ду. Церан кӀант великх, и бусулбанийн кешнашка дӀа а вуллур вац, цунна тӀехь докъа ламаз дийр дац, я цунна бусулбанах санна лийча а веш, и хӀума лелор дац, и процедура ша и цунна тӀехь йийр яц. ХӀунда аьлча иза дуьнен чохь цунна хьукма ден-ненан, деца-ненаца доьзна ду. ТӀаккха иштта и бераша дайа магийна дац. Уьш дайа ца магадар хӀун бахьана ду тӀамехьа, хӀунда аьлча уьш эцу фитрат тӀехьа дуьнен чу довлуш долан дела. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа тоба яхийначу хенахь, Хьунайн гӀазотехь, цхьаболчара Хайбар гӀазотехь хилла волу, цара мушрик нахаца тӀом бира. Эцу мушрик нехан доьзалш байира цара. Цул тӀаьхьа уьш хьабаьхкичи, Элчано элира цаьрга: «Ма хьамалакум Ӏала къатли зуррийя?» То есть бераш дайар ю, мича хӀумано дигира шу, бераш хӀунда дайира аша аьлла, церан доьзалш хӀунда байира аша аьлла. Цара элира: «ХӀай Делан элча, иннама кану ауладул мушрикин, мушрикнийн бераш ма ду уьш», аьлла. Аллахьца накъост веш волу многобожникашийн бераш ма ду уьш аьлла. Элчано элира: «Ава хӀал хиярукум илла ауладул мушрикин?» Шух уггар гӀолехь берш бац мушрикнийн бераш. Ткъа шун дай а ца хилла цхьана хенахь мушрик нах, боху Элчано. «Валлази нафсу Мухьаммадин биядихи». Сан дегӀ Аллахьца дуй ма буу ша, Мухьаммад са карахь доцучунца дуй ма буу ша, «ма мин насаматин туладу илла Ӏалал фитра». Цхьа са ма дац дуьнен чу долуш, и фитрат тӀехь долуш ма, то есть бусулба дин тӀехь, ислам дин тӀехь долуш бай, то есть ислам дин тӀехь боху хӀун ду элира вай Ибн Къаййимас, то есть и ислам дин тӀеэцна, и кийча долуш, «хьатта юӀриба Ӏанха лисануха». Цунна матто хьан билгал даккхалц. Уже цул тӀаьхьа доккхайчул тӀаьхьа матте хьан билгал доккху цо. Фитрат ва ма баххара тӀехь чекхдалахь а, я фитрат тӀера галдалахь а. И бахьана долуш магийна дац и бераша дайа. ХӀунда аьлча и бераша керста долуш дуьнен чу девлла дац, керстаналла тӀекхаьчна ду царна. То есть, «сумма аль-куфру тараа баӀда залик». Дин тӀехь дуьнен чу девлла уьш, цул тӀаьхьа хьан тӀекхаьчна царна и керстаналла. То есть уже даккхий хуьлучул тӀаьхьа тӀаккха уже цунна матто хьан билгал доккху иза, керста делахь, дацахь. Ша и бераца доьзна долу хьукм. Амма и цунна мотт бийцале, я шадерг дийцале, деца-ненаца доьзна ду цунна хьукм. Иштта хӀокху хьадисах пайда лаьцна Ӏелимнаха. Бусулба наха, масалан, керста нахаца тӀом бечу хенахь, бераш хьалаьцна-кх, кегий бераш, масалан, йийсар ди-кх. Да-нана дац цунна, то есть я да-нана делла цунна, я доцуш ду-кх цунна да-нана. Цу бусулбанех кара кхаьчна долу и бер, жима бер, и бусулбанех карахь хилар бахьана долуш, цунна бусулба дин хьукм дийр ду-кх. Бусулба ду аьлла хьукм дийр ду цунна. И бер делчи, бусулба нахаца долуш, и лийчор ду, цунна тӀаьхьа докъа ламаз дийр ду. ТӀаккха цунах и иштта хилар хӀун ду баха, «аннаху иза вулида Ӏалал милла», то есть бусулба дин тӀехь и бер дуьнен чу даьлчи, тӀаккха иза бусулба динах и галдоккхуш дерг, иза фитратехь галдоккхуш дерг муьлха дара? Да-нана дара-кх. Ткъа бусулба наха ша и бер хьаэцча, да-нана а дац, цунна дин хуьйцуш долу и шиъ доцуш ду, тӀаккха и шен миллат тӀехь дуьсуш ду иза. Цундела цунна цхьа а препятствие яц эцу миллатах, эцу бусулба динах и галдала, и галдаккха, то есть. Ткъа и препятствие ца хиларна, шен эс дин тӀехьа дуьсуш ду иза баха. Цундела шен эс дин тӀехьа дуьсуш ду иза. Цундела и бер йийсар дичи, кегий бераш, масалан, бусулба нах хьадаьккхина йийсар дичи, церан дай-наной боцуш бу-кх. И бусулба нахаца хиларна и бер, да-нана цунна ца хилар бахьана долуша, цунна бусулба динца хьукам до цунна. Ткъа иза доцца эцу бераца доьзна долу ахькамаш дара цу хьадисаха вай эцна болу пайда. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.